Сивӗ пӑр ҫинче вӗри юнлӑ ҫамрӑк хоккеистсем. Шупашкар-Арена спорт керменӗнче республика шайӗнчи «Ылтӑн шайба» ӑмӑртӑвӑн финалӗ иртрӗ. Унта аслӑ ӳсӗмри шкул ачисем вӑй виҫрӗҫ. Хӗрӳ тупӑшура кам ҫӗнтернине Юлия Адюкова каласа парӗ. Пӑр ҫинче хӗрӳ вӑй, пӑлхану туйӑмӗ хуҫаланать. Ҫамрӑк хоккеистсен чӗри кӑлт-кӑлт тапни, вӗсен ертӳҫисем мӗнлерех хумханни сисӗнет. Финал тапхӑрӗнче урӑхла пулма та пултараймасть. Малтанах пӑр ҫине Шупашкар районӗн кӗрешӳҫисем тата Патӑрьел районӗн Олимп ушкӑнӗсем тухрӗҫ. Вӗсем бронза медаль ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Хӗрӳ самантсем чылай пулчӗҫ, анчах ӑнӑҫу ку хутӗнче Патӑрьелсене йӑл кулчӗ. Вӗсем хастартарах пулса 4-1 шутпа палӑрчӗҫ. Икӗ вӑйлӑ ушкӑн пӗр-пӗринпе тӗл пулсан вӑйӑ хӗрӳ пуласси паллӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та финалӑн чи кӑсӑклӑ та ҫивӗч саманчӗсем пӑр ҫине Елчӗк тата Комсомольски районӗсен хоккеисчӗсем тухсан пулса иртрӗҫ. Вӑйӑ пуҫлансанах Каҫал ачисем пуҫарулӑха хӑйсен аллине илчӗҫ. Вӗсем кӳршӗ ушкӑн хапхине пӗрремӗш шайбӑна ҫапса кӗртсе шута уҫрӗҫ, анчах Елчӗксем парӑнмарӗҫ, хирӗҫле шайбӑпа хуравларӗҫ. Ҫапла пӗрремӗш тапхӑр пӗрре-пӗрре шутпа вӗҫленчӗ. Мӗнле шутлатӑн, камсем хастартарах паян, Елчӗксем-и е Комсомольскисем? Куна паллӑ мар-ха ӗнтӗ, хам та шутлап-ха ҫавна. Пӗрремӗш тапхӑр аван вылярӑмӑр-ха. Иккӗмӗш тапхӑрта ҫӗнтерес туйӑмсемпе вылясшӑн-ха. Иккӗмӗш тапхӑрта Елчӗксем вӑй-хӑватне ӳстерни сисӗнчӗ. Комсомольски ушкӑн хапхине шайба хыҫҫӑн шайба кӗчӗ. Каҫалсем ҫав-ҫавах парӑнмарӗҫ, тапӑнакансене хӑюллӑн сыхлама тӑрӑшрӗҫ. Иккӗмӗш тапхӑр 4-2 шутпа вӗҫленчӗ. Ку тапхӑрта Елчӗк ушкӑн хастартарах пулчӗ. Халӗ виҫҫӗмӗш тапхӑр пуҫланчӗ. Кам хӑюллӑрах пулса ҫӗнтерӳҫӗ пулать-ши паян? Виҫҫӗмӗш тапхӑрта та шута Елчӗксемех ертсе пычӗҫ. Вӗсем ҫӗнтерӳҫӗ пулнине Комсомольски ушкӑнне вӗҫсе кӗрекен ҫиччӗмӗш шайба ҫирӗплетрӗ. Республика шайӗнче ҫакӑн евӗр ҫитӗнӳ пӗрремӗш мар Елчӗксен. Раҫҫей шайӗнче Чӑваш Ен чысне вӗсем тӑваттӑмӗш хут хӳтӗлӗҫ. Ҫапах ҫитӗнӳ тар тӑкмасӑр, хатӗрленмесӗр пулманнине пытармарӗҫ. Нимле вӑрттӑнлӑх та ҫук ӗнтӗ. Эпир хатӗрленнӗ, строительство и вот ҫӗнтертӗмӗр паян. Хӑвӑр ҫӗнтерессе шаннӑ-и-ха? Хамӑр ҫӗнтерсе шаннӑ, ҫӗнтерес тесех килтӗмӗр. Пӗлтӗр эпир Комсомольски районӗпе Елчӗк районӗ пӗрле хутшӑнтарнӑ командӑпа Пушкӑрт Республикинче Салават хулинче Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлерӗмӗр. Кӑҫалтан та Елчӗк команди пӗрремӗш тухнӑ май эпир Чӑваш Республики чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлеме хатӗр. Ылтӑн шайба ӑмӑрту ҫулсеренех анлӑланса пырать. Кӑҫал та унта 20 ытла ял ушкӑнӗ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Мала тухнисене сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Малашне спортпа туслӑ пулма хавхалантарчӗҫ. Елчӗксене вара Пушкӑртра тивӗҫлӗн ӑмӑртма сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.